Bukik Bunian panjang tujuah, lalu den lipek panjang limo. Bukan tinaman sagan tumbuah, bumi kok ragu manarimo. Balayia kapa nak rang Tiku, sarek muatan kayu papan. Baok bapikia malah dahulu, kok gadang sasa kamudian. Asah lai baparak tabu, bialah banto dalam padi. Asah lai kandak ka balaku, kariang lautan ambo nanti. Gunuang Tinjau, Gunuang Marapi, katigo Gunuang Singgalang. Usah harok jo ragi kain, dipakai raso ka mangulang. Siamang babunyi sanjo, malompek sambia barayun. Sadang karakok lai manggilo, konon lah siriah laweh daun. Ka baruah ka ujuang jalan, babelok lalu ka parabek. Guruah kok indak jadi hujan, langik malu, bumi maupek. Ah, Mak Datuak. Baa nyo kasihatan mamak kini? Ndak baa lai doh. Jauah bana takucak badan mamak. Nama-nama palamaan makan sani. Lai baa nyo kaadaan kalian sinan? Lai bisiak sajo, Mak. Syukurlah. Iko lai dibaokan si Sani untuak mamaknyo. Cubolah. Ah, ko. Deh, limau manih. Mamak iyo lah taragak jo limau manih. Paik se salero ko rasonyo. Iko lapek bagai, Mak. Oh iyo, jadi. Macam ko, Mak. Salain daripado manyilau mamak, Ya. ambo nak mangabakan, bak raso barisuak kito ka manyabik sawah nan di aia tumbuah. Sudah tu, nan di lurah lah masak pulo. Iya, iya. Mungkin sudah pakan ko lah bisa disabik. Oh, baitu. Ah, katokan ka uda-uda kau. Iyo. Mamak alun bisa manolong lai doh, ya. Ndak usah dulu. Mamak kan lamah bana baru. Ah, bialah si Giran ka ganti mamak. Bisuak etek silau juo kalian agak sabanta. Kalau ndak talakik, ndak baa doh, Tek. Ndak macam tu doh. Etek latakkan nasi sabanta, makan kito samo-samo. Nan makan tak usah lah, Tek. Ambo kanyang bana baru. Manyanduak se lai, ndak lamo doh. Ndak, Tek. Ambo ka pulang dulu. Kau asa kamari takaja-kaja taruih. Karajo banyak di rumah, Tek. Ka manumbuak lai. Ka mambuek nasi lamak bagai agak saketek. Kalau baitu, bialah nyo pulang, Rambun. Baa, Tek? Iyo, pulang lah ambo lai. Ah, jadilah. Pulang ambo, Mak. Pulanglah. Hati-hati di jalan, Sani. Jan singgah-singgah pulo dulu. Taruih pulang deh. Iyo, Mak. Rambun? Oh, Rambun. Yo. Duduak sabanta. Giran. Apo, Yah? Mari, Cah. Duduak siko. Iyo, Yah. Macam ko. Sangajo ambo mamanggia kalian, adolah untuak bakato baiyo bajalan bamulah mancari rundiang nan saukua. Urusan apo, Ayah? Urusan di Riang. Baa, ado ko nan sumbang karajo si Giran? Takameh ambo mandangakan. Bukan, ka baelok sajo. Mukasuik Ayah? Aco dangakan elok-elok, deh. Iyo, Yah. Kalau dicaliak dipandang-pandang, kalau ditiliak ka umua nan tapakai sarato tampan jo karenah, mako waang ko lah gadang, Giran. Nampak-nampaknyo, kini lah patuik kudo dibari bapulano, kabau diagiah bapasangan. Ayah bamukasuik nak mancarikan ang rumah. Kami lah tuo-tuo, Giran. Nyampang singkek umua lakeh paminto, Andaknyo sabalun kami pai, mancaliak juo waang dijapuik urang andaknyo. Batua, Giran. Mandeh lah cek inan baminantu. Lah taragak nak mandukuang-dukuang cucu. Rasonyo lah lamo bana rumah ko sunyi jo paja ketek. Baa tu, Giran? Alah ka babari kandak kami? Macam ko, Yah. Ha? Apo nan Ayah sampaikan tadi, itulah kato sabananyo. Lah tantang rasuak manjariau, lai dikasau lakek atok. Iyo, iyo. Tapi, kalau ambo pikia-pikia bana, taraso gamang diri ko ka barumah tanggo. Ibarat malompek-i banda lapang, Yah. Raso ka sampai, raso indak. Iyo. Ayah paham. Tapi katahuilah, urang nan panggamang dak ka dapek buah, urang nan pandingin dak dapek ikan. Bali kudo iyo murah, bali rumpuiknyo nan marusuah. Itu nan dikatokan tangguang jawab, Nak. Ingek, waang mandeh lahia kan laki-laki. Barani jadi laki-laki, barani jadi tompangan. Heh, ambo alun mangarati jo tujuan kato mandeh. Apo maknanyo tu, Yah? Aco simakkan deh. Alang-alang nan mudah dipamainkan angin, adolah alang-alang nan tak baikua bakapalo, nan ponggeang. Nah. Raok kida, semba ka suok, banang tarantang disabuahnyo, taraju kawan disangkuiknyo, maupek urang kiri kanan. Ya. Tapi, kalau lai diagiah baikua panjang, badanguang-danguang ka ma pai, mako alang-alang ka tagak tali, saulah parangainyo. A, baitu jo manusia ko, Giran. Ya, ya. Biasonyo laki-laki nan iduik sorang, banyak tingkahnyo. Karano apo? Karano nyo ndak bababan, ndak jadi tumpangan urang. Lai paham tu mukasuik Ayah? Oh, kian tembaknyo tu yo. Alah, lah, lah mangarati ambo. Tapi antahlah, alun tabuak pangana ambo. Jadilah, Mak Datuak. Iyo. Sasudah diliek dipatuik-patuik, dipandang diagak-agak, ditimbang ujuang jo pangka, dibandiang rugi jo labo, mako dapeklah kato saragam dek kami Bujang Sambilan, yaitu alun sasuai manaiakkan si Giran ka rumah kito. A, itulah kasimpulan kato nan ka ambo sampaikan kini. Baitu curitonyo, yo. Iyolah, kalau itulah kato putuih, Mamak tarimo. Tapi, Palimo. Iyo. Biasonyo mancancang balandasan, mandidiah bapamacik. Apo sabananyo alasan kalian manulak si Giran? Kalau itu Mamak tanyokan, sabananyo ati ketek kami ingin manarimo si Giran untuak urang sumando. Urang elok, baso katuju, muluik manih, kucindan murah, acang-acang dalam nagari. Tapi, saketek kami ragukan, ulah dek cuko nan satitiak, rusak gulai sabalango. Apo cacek anak ambo, Palimo? Sayang. Sayang si Giran tu anak Datuak Limbatang. Karano anak Datuak Limbatang? Jadi, hanyo karano itu, karano inyo tu anak ambo, yo? Iyo. Eh, ndak sasek tu. Itulah kato sabananyo, Mak. Apo doso ambo ka kalian? Kok sakik badan di dangau tingga, indaklah ati saibo. Tapi kalau nan sayang nan lah jajok, nan jinak mamutuih tali, tamaik kaji abih bicaro. Kami bukan berang, bukan tuh banci. Malah itu tando cinto sayang kami ka Mamak. Tando cinto? Iyo, tando cinto ka Mamak kanduang. Sanang bana rasonyo ati bak kuliriak masuak ka iduang, sajuak di dalam kiro-kiro raso di lambai-lambai api. Bujang Sambilan. Yo. Tanyato kalian sonsang dalam bapikia. Bukankoh dengan manjodohkan anak jo kamanakan ka mampaharek tali ikatan nan lah tapawik? Bukankoh itu nan dinamokan pilin bapilin tali katayo sudah dipasak dipaku pulo? Indak, Mak Datuak. Itu banalah nan kami takuikkan. Sabab biasonyo, kalau batang duo rumpunnyo ciek, layua sabatang, layua sadonyo. Kok bagisia buah di tangah, nyo lapeh kabek ujuang pangka. Kami indak namuah rumah tanggo mamak sato tagoyang, ulah dek sangketo nan mungkin tumbuah dari mereka. Ya, sudahlah. Mungkin mukasuik kalian batua. Mungkin. Barangkali kalian ingin mamahamkan pituah adaik, yaitu malantai sabalun luluih, maminteh sabalun anyuik. Nan jaleh kini ko, antaro si Sani jo si Giran, alun basuo ruweh jo buku. Iyo. Alun bagian. Kan iyo di sinan tibonyo tu, Paliang Bayu, ah? Batua, Mak. Sungguah pun baitu, apolah nan jadi pintak jo pinto kami. Bialah jodoh indak basuo, namun si Giran tatap dunsanak kami. Kain pandukuang indak ka lusuah, janjang bako alun ka lapuak, asa tak dapek dilupokan. Samo samintak kito, Paliang. Ha, baa nan rancak ma, Datuak? Karano ari lah barembang patang, aba ko ambo pulang dulu. Kalau baitu, ya, jadilah. Pulang ambo. Iyo, jadi.